Hi guys, it's me again, Beth. So today ako ipakita sa inyo ang mga ganap last Friday. Let's go. So mag-advance celebration man ako ang bestie nga si Jodeline. So of course, pwede na to siya og cake. Akong kauban dito guys is kanya akong stricto kayo nga friend daw na si Alan. So gawing na may anak si Giwa kaya dito daw yung celebration. Hi! Happy birthday! Birthday. Oh, naulanan gini. Nasaan na yung Fanta. Peekaboo, dali. Sige lang, peekaboo. Dita kay Kadu. Malipot, good bo. Iyo, ako lang. Ako lang. May mood ako, bitaw na mo yung tagpasin. Nagpangon ka niya. Katong isulod niya grapes ba kayo sa kauras niya ito. Pero nga na eh. Diyan yung Hi, Sean! Peekaboo! Mama, magpapate. Why man? Hindi na daw siya kanitibulan kay Peekaboo. Peekaboo! You want pork? No? King cake. Yummy! Yummy no or deadly? Box, pato. Sige, sir. Sorry kayo, sir. Ang kandol, sir. Butang panako. Sige, ikaw na lang butang. Pag-imagine na lang. Dito yung idal. Pwede mag-join? Bapa kayo, ay? Ay, picture day. Kamanda, oy. Ano nga, smile. Paki. So after na mo sa Giwa guys is naman din dahil dito sa Decal. Located nagyapon siya sa SM Uptown kay para mag-chill, gamay and chika-chika. Tagaan nila mo doon. Happy birthday to you. Birthday ng papa. Hala! Wapa man ka? Ikaw may gwapa ko. Ikaw ang birthday. Aliyati asa nga. Ikaw daw gwapa rin. Ikaw daw gwapa. Sa imo man. Napahat ko eh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Yes, on behalf of staff management here at the Calzada, together with the people here tonight, and we are requesting too. We would like to read a happy birthday to Jodeline Flores. Kaway daw. Yeah, that's why requesting to cover how we can Amin, ayaw mo. Isa katingan bra. Sean, you sing happy birthday, Sean.
It's her birthday, ma. It's your birthday. Sayo ba? It's her birthday. Sayo ba, better? Sayo, say. Uy, yung sa manila yung mga tagkuhaon sa lahat. Wala, ma. Wala, may suga. Kita, say. Baga na tagnaw nga na eh. Bahala siya niya. Sige, say. Tabang, Zoy. Smile, Zoy. Ikaw, radyo mo. Sakit kiso mata, uy. Picture. Smile. Ayaw, mag-zoom na yun yan. Kita ka. Abang. Kita ka. Smile. Go. So, more to siya, guys. Thanks for watching Aping Tantanan. Once again, happy birthday, Beshi Zoy. Bye, years!